Ri kok rik'in ri kot. Netz'an jun kok chi ruwäch ri q'ij, yalan nich'ojin kik'in ri ajxik' chikopi' ruma ri ruk'aslem. Majun ajxik' chikop nrajo' nuk'ut chi ruwäch richin nixik'an. Jun kot nixik'an ke taq ri' xrak'axaj ruch'ojinik k'a ri' xuk'utuj chi re, Achike nutojik nab'än we ja rïn xkik'utun chawäch richin yaxik'an? Xtinya' chawe ronojel nub'eyomal. To xtink'üt chawäch rub'eyal richin yaxik'an, xub'ij ri kot. K'a ri' ri kot xeruchüp el chi raqän ri kok xuk'waj el chi runaqaj ri sutz'. K'ate' xrisq'opij pe, tzaq ri kok pa kiwi' ri juyu'. K'oj k'oj nub'än rij ri kok. Toq nuna' chi nikäm yan ri kok, xub'ij, Janila xich'ojin pa nuk'aslem, achike ta k'a nib'än rïn pa kaq'iq', pa sutz', xa k'ayew nub'än chi nuwäch yib'iyin pan ulew. Xa ta chanin niqïl ronojel ri nqarayij, xa chanin chuqa' niqïl k'ayewal pa qak'aslem.